Welcome to my class. Moi Ruth Johnson. Ami khan English te kotha koi kene aru likhi kene shikibo. Ami ke bank te ekta application dibo lage, na hoile office nimite ekta leave letter likhibo lage. Aya, besi tension. Etu kineka likhibo? Ki kuribo? Kunba friends pora madad mangibo? Itu ami nije likhibole janile to kiman bhal hobo, neki? Ami laga problem ki ase jane? Ami ke English writing laga practice nai. Aji laga class te ami without mistake English te keneka likhibo, itu shikibo. Itu laga aru ekta faida ase. Jetia ami English te likhibo, ami English te bhabna kuribole nimite shikibo. Itu ami laga English speaking nimite bi madad kuribo. So, aji laga class te ami ekta normal sentence keneka banabo, itu shikibo. Utu piche te ami olop common mistakes janibo aru keneka etu avoid kuribo, etu bi shikibo. Aru ekta writing practice bi kuribo. Last te moi ekta surprise bi rakhi ase. So last tak sai kene benefit paise koile ekta like di kene moi ke janai dibo ne? Poila ami sabo ekta sentence keneka banabo. Simply ekta sentence bana time te utu shuru hobo I, we, you, he, she, it, they, na hoile ekta naam pora. Ami ekta kam nije koribole ase, to I na hoile we pora shuru hobo. Ekla ase to I, moi. Example, I woke up at 5 in the morning. Moi fujir te 5 baje uthise. Moi logote aru bi kun ase to we. Ami khan. We drank tea. Ami khan chai khaise. Jodi apuni dusra manu ke koi ase, to you. Eneka kobo. Apuni na hoile apuni khan. Eneka. Ekjon ase na besi jon ase, to bi you ase. You sang very well. Apuni bhal pora gana gaise. Yate ami ekjon ke koise. You helped us. Apuni khan ami khan ke modot korise. Yate ami ek pora zyada manu ke bhi address korise. Iman tak bujise na? Jodi moi bi nai, apuni bi nai, kunba tisra manu laga kotha ase to, mota ase to he, maiki ase to she, kiba vastu ya janwar ase to it. Eneka kobo. Note koribi, etu sab ektai jon ke koi ase. He works in a bank. Taye bank te kam kore. She came by bus. Taye bus pora ahise. It climbed the tree. Utu ghas te uthise. Ketiaba ami kunba manu laga naam bi use kore. Nita took vaccine for COVID. Nita COVID laga vaccine loise. Etia moi bi nai, apuni bi nai, tisra ekta group ase. Ek pora zyada manu ase to they koi. Tai khan. Mota khan ase, maiki khan ase, bostu khan ase, to bi they ase. They repaired the house. Tai khan ghor repair korise. Etia sentence start kora laga word to paise. I, we, she, they, kuntu bi. Aru ki halibo? Moi laga kotha ase to, moi ki kore, ki korise, na hoile ki koribo, itu kobo pare. Etia moi ki korise, itu kobo. I read, moi porise. Ki porise? A book, ekta book. So full sentence hoise, I read a book. Moi ekta book porise. Note korise, Nagamese aru English maje te difference? Nagamese te moi piche te book aise, utu piche te porise. Moi ekta book porise. English te to I piche te read ahise, porise. Piche te a book ahise. Eneka apuni he, she, they etu sab use kori kene likhibo pare. Etia likhibole mon ase? To pause koribi aru etia bi likhibo pare. He read a book. Tai ekta book porise. Tai book pore, book poribo. Eneka eneka change koribole nimite tenses janibo lage. Etu channel laga episode 1 para apni shiki kene ase to apni etu bujibo pare. Itya ami sabo likha time te aha common mistakes. Besi mistake kote ahe jane? Capital letter laga jaga te. Ekta sentence shuru hua time te hodai first letter capital hobo lage. Moi duita sentences likhibo, utu para ami kiba shikibo. On Sundays, please bring your food container. Sundays te apni nijor laga tiffin box anibi. Our staff will pack meal for you. Ami laga staff para apni laga khana pack kuribo. Yate poila letter O ase, on Sundays laga O. To etu to capital te ase. Aru container piche te to full stop ase. Utu piche te aishe our. Utu laga bi first letter O ase, etu bi capital ase. Hoile bi Sunday laga S bi to capital ase. Etu to sentence laga maje te aishe. Kile? Kile mane Sunday ekta din laga naam ase. To etu para ki bujishe? Kuntu bi naam ahile sentence laga maje te bi hobole dibi, ami ke utu laga first letter capital letter te kuribo lage. Etu sab chotu chotu kotha ase, hoile bi hodai yaad kuribo lage. Aru ekta kotha ami janibo lage, officially ami jitia likhibo, contractions use kuribo na lage. Contractions matlab ki ase? Short te ami likhe na. Example, kotha koa time te to ami kobo, "I am a doctor." Hoile bi likha time te, "I am a doctor." Eneka likhibo lage. Don't nai, do not likhibo. Can't ase to cannot. Yate note kurishe, can aru not laga maje te space nai. Single word ase. Just etu yaad kuribi. Isn't to is not ase. Eneka. Koa time te fluency pabole nimite contractions use kore. Ami laga class to speaking class ase, etu nimite besi time moi contractions use kore. Apni khan ke practice hobole nimite. Hoile bi jodi apni IELTS eneka kiba test di ase to likha time te contractions use na kuribi. Itya tak ami sentence banabole shikishe aru mistakes avoid keneka kuribo etu bi shikishe. So, itya apni ki kuribo lage? Daily apni olop English writing practice kuribo lage. Aya, ki likhibo? Daily sham te, utu din te ami ki kurishe, etu likhibo pare na? Starting te to five sentence para apni shuru kuribo pare. Example, I woke up at 5 a.m. Moi 5 baje uthishe. Then I prayed and did some exercise. Utu piche te moi pratna kurishe aru olop exercise kurishe. After that, I practiced English speaking. Utu piche te moi English speaking practice kurishe. At 8 a.m., I had my breakfast. 8 baje te moi breakfast khaishe. Yate had matlab moi khana khaishe. Etu nimite bi had use kore. Later, I did some office work. Olop somai piche te moi kiba office kam kurishe. Now I am going to sleep. Itya moi ghumabole ase. Five sentence easy ase na? Aru dusra din te to ami ghar laga ekta dusra manu laga kotha likhibo pare. Amma laga kotha ase to starting te amma eneka koi kene likhibo, piche te she eneka use kori kene use kuribo pare. Aru ek din te to ami laga colony te ki ki hoishe, etu likhibo pare. Piche te ek din te apni para sa kiba movie laga story likhibo pare. Utu time te to five nai, 10 sentence bi hobo pare. Eneka kori kene English writing laga interest apni laga bhal para hobo. Hoile bi etu sab likhibole nimite words kot para pabo? Etu nimite ami ke English puribo lage. Age te bi moi ekta class te koishile, ami ke English pora time te bujibole nimite digdar ase to children story pora shuru koribo pare. Notun words paile to Google pora nahoile dictionary pora meanings pabo. Aru etu khan ami laga writing te bi use koribo pare. Olop patience rakhibo lage. Eneka korile to English te likha time te bhoi na lagibo. Utu nisina Apuni moi ke English te one or two sentence te comments bi halibo pare. Etu kenika likhibo? Dusra manu English te comments kenika hale, etu sai kene apuni bi shikibo pare. Bhal idea ase naki? So, aji laga class pichete moi besi English comments expect kori ase, okay? Iman tak apuni koribo pare to, apuni nijor nimite kiba application letter bi nije likhibo pare. Eku bi digdar nai. Utu laga format janile to hoi jabo. Shurute moi para koa surprise itu ase. Ekta official letter kenika likhibo. So, itia ami itu jaldi shikibo. Utu nimite poila ami laga naam aru address page laga left side te halibo lage. Example, moi laga naam Nina ase to likhibo pare, Nina K, house number XYZ, Dimapur. Utu pichete ekta line chari dibo aru aji laga date halibo. Example, aji laga date 29th April ase to likhibo pare 29 April 2021. Aru pichete aru ek line blank rakhibo. Utu nichete utu letter kunke pathai ase, tai laga title aru address likhibo. For example, ami itia to bank manager nimite ekta letter likhi ase, to ami likhibo, The Branch Manager, State Bank of India, Dhobinala, Dimapur. Aru ekta blank line charibo. Aru utu nichete subject. Ami ke ekta credit card lage. To itu nimite ami likhibo subject, issue of new credit card. Aru ek line blank halibo, utu nichete likhibo, Dear Sir. Next line te likhibo, I am Nina. My account number is so and so. Utu pichete ami laga credit card details ami halibo. I lost my credit card last week, so please issue a new credit card. Utu sab likha pichete ami likhibo, Thanking you, yours sincerely, ami laga signature aur ami laga naam. Imani ase, easy ase na? Itu to ami khan, matlab common man pora patha letter ase. Apuni ke aru professionally likhibole ase to letter format enika hali kene Google te search korile to besi pai jabo. Office te casual leave nimite application koribole nimite casual leave application format eneka search korile to utu sab pai jabo. So, itia pora apuni nijor laga kam nimite ji English lage, etu nijor likhibo pare, neki? Eneka ekta bhal class loi kene aru log koribo. That is next Friday, 6 p.m. Thanks for watching this class. See you again. Stay safe.